Bueno, hoy toca cambiar las pastillas de freno de la cero. Solo voy a cambiar las de adelante, ¿vale? Porque me voy a ir de viaje a Francia. Me he dado cuenta que las tenía bastante puliditas, ¿vale? Entonces, nada, he cogido estas, ¿vale? Que en principio la referencia valen. Y ya está, vamos al lío, ¿vale? Es muy fácil, ¿eh? Cambiar las pastillas de freno es como en cualquier otra moto, pero alguien preguntaba por ahí, oye, el acero, el acero. El acero es como cualquier otra moto en ese sentido. Venga, vamos al lío. Vale, pues lo primero que vamos a hacer es aflojar los dos tornillos que sujetan la pinza del freno a lo que es la botella de la horquilla, ¿vale? Este tornillo, una llave del 8, ¿vale? Venga, vamos al lío. Vale, un poquito duritos, pero se puede. Vale, aflojamos. Venga, pues ya tenemos los tornillos fuera de la pinza, ¿vale? Sacados. Entonces hay que tener en cuenta luego de volver a poner este pasador, ¿vale? Que es el que lleva el cable del sensor del ABS. Vale, entonces lo separamos de aquí porque como tendremos que separar la pinza, ¿vale? Mejor quitarlo, ¿vale? De las grapitas, ¿vale? O sea, quitamos la grapa, lo separamos del latiguillo de freno. Vale, ya está, lo dejamos suelto. De manera que la pinza, ahora ya, si os fijáis, pues sale sola ya, ¿vale? Bueno, suelto el teléfono que si no, no la puedo sacar. Bueno, pues ya tenemos la pinza fuera, ¿vale? Y en mi caso, si lo veis, ya estaban bastante pulidas, ¿vale? Como voy a hacer un viaje largo, pues mejor cambiarlas. Vale, entonces para sacarlas, ¿veis este pasador de aquí? Vale, pues hay que aflojar este tornillito de aquí. Vale, aquí he cometido un error porque primero es mejor aflojar este tornillo por si va un poco duro. Vale, que no creo que vaya muy duro tampoco, pero ya está. Vale, aflojamos el pasador y sacamos las pastillas hacia afuera. Venga, vamos para allá. Bueno, hay que tener en cuenta también el circlip este que lleva aquí, ¿vale? Este circlip se saca, ¿vale? Es un circlip de seguridad para que no se salga el pasador, ¿vale? Y luego ya desenroscamos por aquí. Bueno, aquí ya tengo las pastillas fuera, he quitado el pasador, acordarse de no perder el circlip de seguridad. Y bueno, ¿cómo saber que tienen las pastillas gastadas? ¿Vale? Pues aquí se ve perfectamente, ves los surcos estos, ¿vale? Tienen doble función, ¿vale? Una como chivato, ¿vale? Ya veis que aquí ya desapareció un chivato y medio. Por lo tanto, es hora de cambiarlas ya por seguridad. Y luego para refrigeración también, si no esos surquitos, ¿vale? Pues este sería un método, ¿vale? Lo que pasa es que, claro, tienes que sacar la pastilla, aunque bueno, de perfil también, pues se notan, ¿vale? La una y la otra, ¿vale? Tienen el espesor. Y si no, la manera más fácil es en el depósito del freno. Es que ahora pues está a este nivel. Cuando yo meta las pastillas enteras, las nuevas, perdón, a este nivel, pues subirá para arriba. Entonces a medida que vaya bajando, sabéis que las pastillas se lo están gastando, ¿vale? Y bueno, ya está. Entonces este depósito está bien parido porque no hace falta abrir la tapa. Es este purgador de aquí, ¿vale? Aquí, para que sea más fácil meter los pistones hacia dentro de las pinzas, se puede conectar un tubito y por ahí va saliendo el líquido y ya está. Y luego se rellena y se purga y ya está, ¿vale? Ahora lo que vamos a hacer es separar es decir, llevar los pistones estos de aquí, llevarlos hacia adentro, ¿vale? Hacia la posición original porque las pastillas estarán nuevas, ¿vale? Venga, vamos al lío. Venga, pues ya tenemos, si os fijáis, ¿vale? Ya he metido los pistones dentro, ¿vale? Tienen que estar a nivel de la propia carcasa para que entren bien las pastillas nuevas, ¿vale? Entonces, fijaros que ahora al yo meter los pistones para adentro, lo que ha hecho el nivel es subir, ¿vale? Lo que os decía antes es un indicativo de que ahora tendremos las pastillas nuevas, ¿vale? Está un poquito inclinada la moto, pero si no, pues está a tope, ¿vale? Está full.
Bueno, muy importante, ¿vale? Que cuando la pastilla viene nueva, ¿vale? Como viene en el paquete con el plástico y tal, y vienen con una especie de, ¿ves? Que patina un poquito. Pues con una hoja de lija, ¿vale? Le pasamos un poquito, nada, pam, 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 para retirarle esa capica y ya está, ¿vale? Porque si no le costará mucho ir agarrando, ¿vale? Y ya está, se le pasa un poquito de lija y andando. Venga, pues aquí ya hemos metido las pastillas nuevas, ¿vale? De la misma manera que hemos sacado las otras, hemos introducido a esto. He metido ya el pasador y ahora, acordaros, hay que meter el circlip de seguridad, ¿vale? Este de aquí, hay que meterlo ahí. Y una vez que se meta esto, ya pues podemos encajar la pinza de nuevo. Venga, pues la pinza ya está metida. Ahora falta pues meterle ya los tornillicos, apretarlos y acordarse de volver a coger el pasador del cable del ABS, que no lo dejemos suelto por ahí, ¿vale? Venga, pues ya tenemos la pinza colocada, ¿vale? Los tornillos apretados, el pasador y las grapitas del cable del sensor de ABS. Ahora, ¿qué es lo que pasa? Que si os fijáis, no se verá bien por aquí, ¿vale? Ahora las pastillas están muy separadas, ¿vale? Lo que tienen que hacer es ir a pillar el espesor del disco. ¿Y cómo lo vamos a hacer? Pues tan simple como vamos a la maneta del freno y empezamos a darle. Cuando se ponga duro del todo, quiere decir que los pistones habrán recuperado su posición, ¿vale? Venga, ya lo tenemos durito. Ahora ya tiene un buen tacto, ¿vale? De todas maneras le vamos dando. A ver, otra manera sería purgar el aire, pero vaya, en principio no va a hacer falta, ¿vale? Vale, entonces ahora ya vemos, no sé si se ve bien, que las pinzas, o sea, las pastillas, perdón, pues ya han pillado el agarre con el disco, ¿vale? Entonces pues ya está. Ahora solamente falta darse una vuelta para que acabe de agarrar del todo y ya está, no tiene más, ¿vale? Cambiar las pastillas de freno de un acero es como en cualquier otra moto, no tiene ningún misterio ni nada. Y las pastillas ni son especiales ni bandangas. Ahora colgaré por ahí una referencia. He cogido estas porque bueno, me parecieron baratas y rápidas y me hacen falta para ir de viaje, pero vaya, que hay muchas referencias por ahí. Bueno, espero que les sirva a alguien el tema. Un saludo, hasta luego.